Nyob zoo kuv cov kwv tij nyiam yug qaib, zoo siab tuaj ntsib peb sawv daws dua. Zoo siab tuaj ntsib kuv cov kwv tij nyiam yug qaib. Hnub no yog hnub vas thib 18 lub 10 hli ntuj xyoo 2020. Nag hmo kuv kuj tsa lauv mus 5 xuab moos kheeb los 5 xuab moos kheeb ces yog 11 xuab moos mus nqa tau ib co qaib ntawm uas kuv tus kwv nyob Texas los. Cov qaib no kuj ib co qaib ntau zoo tiam sis yawg hu kom kuv mus nqa rau qhov tias cov qaib no yog cov qaib xaij me. Ces nyob rau sab Texas ntawd lawv tsis muaj cov qaib uas xaij li no ntau, ces nws kom kuv mus nqa los. Nyob nyob kuv ho muaj cov loj no ces kuv ho nqa coj mus rau nws, nws ho tau play nrad rau qhov cov uas qaib me ces lawv tsis play sab nrad. Tus no kuv yuav muab luj saib muaj uas pes tsawg phauv, lawv ho consider tias qaib me nyob nrad. Kuv nyuam qhuav muab luj tag nrho, tsis muaj neeg pab kuv, kuv tsis thaij rau peb sawv daws pom tias muaj li cas no, tiam sis tus no yog 6 phau 10 xwb. Tus qaib kuj loj siab ntshua tiam sis tus qaib 6 phau 10 xwb, ces yog qaib me. Tus daj no los tib yam, tus daj no kuv mus nqa los nrad thiab. Tus daj no nws yog 7 rau xwb. Ces rau peb cov Hmoob cov qaib no ces tab tom good size tiam sis mas nyob nrad ces yog qaib me heev lawm, yuav tsis muaj khub ntau lawm. Txawm koj coj mus ntaus los lawv yuav laij koj xwb tus no na. 7 rau xwb. Tus no no mas ho yog 8 xya, tus no mas loj lawm, tus no yog qaib mos. Tus no los yog kuv ib tug lau qaib uas twb uas mus ntaus phum ntawm Texas los lawm. Tus no yog qaib 8 xya, tus no mas txog lub sij hawm uas zoo ua si los ces yeej 9 phau yooj yim heev tus no na. No yog qaib uas qaib Nyab Laj txawm txoov. Leej txiv yog 60 percent, leej txiv peb twb coj mus ntaus noj lawm Texas los lawm. Tus no yog 6 13. Kuj txuam qaib Nyab Laj lawm thiab tiam sis mas kuv tus kwv nws muab tov rau cov qaib uas poj qaib me ces tawm cov qaib me me los. Kuv cov qaib uas kuv cov kwv lawv nqa mus ntaus noj zoo li tus uas peb tis npe hu 9/11 no uas peb coj mus ntaus noj nyiaj ntau ntau ntawd, tus qaib ntawd yog 10 phau 3 rau 10 phau 5 ntawd. Cov qaib uas kuv yug los kuv ntaus coj mus ntaus noj nyiaj yog cov qaib thaj tsam li uas me kawg nkaus yog 8 phau kheeb mus rau uas 10 phau kheeb ntawd. Cov kuv nyiam tshaj plaws yog cov li uas 9 phau. Tus liab no tsuas muaj 6 phau xwb. Qaib me kawg kiag kuv tsis to taub tias kuv ob tug kwv nkawd nyob nrad nkawd nyob lub teb chaws uas lawv ntaus cov qaib 8 phau kheeb mus rau 10 phau kheeb thaj tsam rau 11 phau ntawd, nkawd yug tau cov qaib me luaj no. Yog nyob ntawm peb cov Hmoob ces cov qaib no 6 phau no los yeej tseem me. Tus qaib liab no nws tab tom plhis plaub, nws txiv kuj yog ib tug qaib uas noj li 10 qaib los. Tus liab no nws tsis muaj ib qho ntshav Nyab Laj nyob hauv li. Tus liab no yog ib tug qaib Phab Mab, nws txiv yog, nws cov noob yog noob qaib Phab Mab seb tiam sis tawm nws txiv los liab. Ces muaj ib tug Hmoob coj tuaj ntaus nram Texas, ib tug qaib uas me me tuaj ntaus nram Texas yeej ces kuv tus kwv yuav li uas 800 los ces nws coj mus ntaus noj li 10 qaib ntxiv. Es tus no lub hom phiaj tsis coj los ntaus tiam sis mas nws muaj qhov record, nws txiv muaj qhov record tias noj qaib ntau no ces tus no peb yuav coj los tov rau peb cov poj, peb cov maum qaib Nyab Laj.